Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'. Ibu jamaah pengawasan Rebu Santan rahimana wa rahmatullah. Alhamdulillah santen iki kita saged makembal manunggal wonten Masjid Baitul Mustofa mriki boten sanes amargi kita kedhawuhan supados thalabul ilmi. Pramila kanthi wekdal ingkang kita ginakaken menika mugi-mugi Allah ridha sehingga ndadosaken tambah nikmat ingkang sampun kita tampi. Amin Allahumma amin. Kita tasih nglajengaken nggih menika kitab Riyadhus Shalihin kang dipun tulis Imam Nawawi lajeng dipun syarah nggih menika Bahzatun Nadirin kalih Syekh Salim bin Id Al-Hilali. Kita tasih wonten bab kawandasa gangsal nggih menika berkunjung, bergaul dan berteman dengan orang-orang baik dan meminta mereka agar berkunjung dan mendoakannya serta mengunjungi tempat-tempat utama. Wonten hadis 300 swidak gangsal. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala Nabi sallallahu alaihi wasallam li Jibril ma yamna'uka an tazurana aktsara mimma tazurana fatanazzalat wa ma tanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dzalik. Hadis riwayat Imam Bukhari. Saking Ibnu Abbas pilih Nabi sallallahu alaihi wasallam piyambakipun ngendika kalih malaikat Jibril, apa sing ngalang-alangi kowe nekani kita luwih saka biasane iki. Tegesipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyuwun Jibril menika langkung kathah melih anggene ndugeni, langkung sering melih anggenipun ndugeni. Lajeng mandhap firmanipun Allah taala ingkang artosipun nggih menika, dan tidaklah kami Jibril turun kecuali atas perintah Rabbmu, miliknya segala yang ada di hadapan kita, yang ada di belakang kita, dan segala yang ada di antara keduanya. Menika wonten surat Maryam 19 ayat 21 menawi hadis menika riwayat Imam Bukhari. Lajeng kandungan wonten hadis menika ibu rahimani wa rahmatullah sepindah kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dumateng malaikat Jibril alaihissalam ingkang tansah beto berita saking langit. Dados Rasulullah raosipun kulawa remen, raosipun bunga nalika ketugenan malaikat Jibril, awit mesti bakal paring kesaenan, paring rahmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sae kabar bunga utawi solusi ingkang nembe dipun adepi. Lajeng nomor kalih dipun sunahne
boten asring-asring ngunjungi pasederekanipun sesami mukmin. Lan dianjurkan mengundang mereka agar melakukan kunjungan. Jadi boten sering-sering, karena kalau sering-sering tentunipun ngerepoti. Sering-sering mesti kados dene napa boten wonten kepentingan sanes. Awit nalika ketugenan menika kita menika kedhawuhan supados mulyane. Purun boten purun nggih menawi tiyang kula ngertos wonten agami kita menika tuntunan-tuntunanipun kados dipun sebataken Rasulullah mangka na yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim dhaifa. Sapa sing iman marang Allah lan uga dina akhir supaya mulyane tamune. Lan tamu menika gadah hak 3 dinten. Lajeng nomor 3, dibolehkan bagi seorang muslim untuk menanyakan kepada saudara muslim lainnya mengenai sebab keterlambatan mengunjunginya. Karena di situ terdapat tanda kecintaan dan di situ pula tercermin rasa cinta yang secara syariat sangat dipuji. Dados nek dangu mboten panggih kok suwe men ra tilek rene, kok ra endak-endak, mbok yo dolan-dolan dan ungkapan yang lain. Niki nedahaken raos tresno remen nggih sehingga menika dipun puji wonten syariat menika. Kita niki tiyang Jawi umume kadang-kadang niku mbetahaken nggih menika ungkapan basa-basi. Walaupun memang kadang-kadang kita ya juga harus siap nggih. Aja lali lho mampir ngeten niku. Nggih umpama mampir tenan nggih kudu siap, aja mung etok-etok rene melu mangan bareng. Cara mangan bareng tenan nggih kudu siap, aja mung tawa ula digelemi terus ra diwehi. Maka kita juga harus bisa niki sedanten arupi kesaenan nabi kita kala wau estu langkung saya malih bilih menika tuwuh saking mana dan kita menawarkan secara ikhlas tegesipun nggih panci tenan Poin nomor sekawan, para malaikat tidak bertindak dan tidak pula turun melainkan perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi malaikat, terutama malaikat Jibril niki piyambakipun boten kok sak senenge dhewe boten. Nggih piyambakipun mandhap, piyambakipun dugi menika sedanten dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Mula riyin wonten Jakarta enten tiyang stri rumaosipun ngaku nampa wahyu Lea Eden nika nggih. Nika ngakune bojone malaikat Jibril. Niki penyimpangan nyata dan akhirnya pun dilebokke penjara. Kita lajengaken hadis 306. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la tusahib illa mu'minan wa la ya'kul ta'amaka illa taqiyyan. Saking Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu pilih Nabi sallallahu alaihi wasallam piyambakipun ngendika, aja mbok dadeke kanca kejaba wong kang iman lan aja mangan pangananmu kejaba wong sing takwa. Hadis riwayat Abu Dawud, Tirmidzi, sanadipun
la ba'sa bihi. Menawi Syekh ngendikaken hadis hasan pun riwayataken Tirmidzi, Abu Dawud, Ahmad lan sanesipun. Syekh ngendikaken sanad menika hadisipun hasan. Kandungan wonten hadis menika sepindah larangan mutlak dari berteman dan mencintai orang-orang kafir dan orang-orang jahat. Niki mboten angsal. Yang namanya teman itu, ibu-ibu, adalah di mana dia akan meminta nasihat, akan saling datang dan mendatangi, akan saling mengungkapkan perasaannya dan lain sebagainya. Maka ini tidak boleh kecuali teman tersebut orang yang beriman. Jadi kalau orang kafir dan orang jahat niki mboten angsal. Saking mriki kita ngertos ibu-ibu wonten Islam niki nggih wonten aturane, senajan mung kekancan niku nggih enten aturane. Mboten sak-sake mboten. Nomor kali perintah agar senantiasa berteman dengan orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang baik serta berbaur dengan mereka. Terus kosok balene kalau tadi tidak boleh kita mencintai orang-orang kafir dan berteman dengan mereka, hadis ini menunjukkan perintah supaya kita berteman dengan orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang baik serta berbaur dengan mereka. Berbaur niku tegese srawung amor menika kados ngaten. Senajan barangkali di dalam pergaulan, di dalam sesrawungan niku kala-kala mbok menawi wonten manah ketaton utawi sakit hati, niku perkara-perkara yang lumrah, sing penting tetap kita menyadari tidak keluar dari koridor Islam. Karena manusia niku panci ke bawah sifat kemanusiaan. Jadi ada kalanya yo niku dia salah dan lain sebagainya. Hal yang semacam ini sudah disebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yukhalitun nas wa yasbiru ala adahum khairun minal ladzina la yukhalitun nas wa la yasbiru ala adaihim. Wong sing gelem srawung karo wong kuwi sabar karo gangguane kuwi luwih utama tinimbang wong sing ora gelem srawung karo wong amarga ora gelem sabar, ora iso sabar karo gangguane. Sing wingking jelas mboten, Bu? Nggih, dadi kok umpamane kita itu bareng-bareng nggih awake dhewe dilokke ya ora perlu terus mutung, mboten perlu nggih. Kita kelingan dhek ya wong sok kala-kala ya salah. Dadi ngeten niku sing nglenggana mawon. Sedanten kala wau badhe dipun petang ganjaran. Jelas ta, Bu? Nggih, ora kok lokke sithik mutung balik sono pangote keri. Poin nomor 3, makan dari rumah teman adalah boleh, niki angsal. Dan ini sebuah kebaikan kalau orang tersebut itu memberikan makan kepada orang lain. Yang keempat, larangan memuliakan orang jahat dan keji, menyodorkan kebaikan kepada mereka dan memberikan infak kepada mereka. Sebab nopo?
Kadang-kadang orang yang jahat, orang yang keji, itu hasil jerih payah kita dipergunakan pada jalan-jalan kefasikan. Sehingga hadis ini memiliki makna nggih saged umum bilih kita mirsani penjelasan Syekh mriki nggih. Tegese mboten kok mangan wujute mangan tenan, bisa jadi infak, harta ataupun sedekah. Kalau orang itu fasik, kuatir engko malah tinggo mendem, tinggo yang lainnya seperti itu. Tinggo judi online dan lain sebagainya. Sebaliknya kalau seandainya ada orang walaupun itu kafir tetapi dia kok dalam keadaan membutuhkan umpamanya kaya maem, sakit dan perlu diobati, maka itu kita dianjurkan berbuat baik kepada siapapun yang ada di muka bumi ini selagi mereka tidak memerangi kita. Irhamu man fil ar yarhamakum man bisama. Welasono wong sak lumahing bumi kowe bakal diwelasi zat kang ana sak dhuwure langit. Sinten Bu? Allah Subhanahu wa taala. Lajeng hadis nomor 327. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ar-rajulu ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu bilih Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika wong kuwi gumantung agama koncone sing cedhak. Mula supaya didelok sapa sing dadi kanca cedhake. Hadis menika menawi Abu Dawud, Tirmidzi piyambakipun ngendikaken hadis hasan. Syekh Salim bin Id al-Hilali ngendikaken hadis menika hadis hasan li ghairihi. Bentenipun napa hadis hasan kalih hadis hasan li ghairihi sekedhik kula singgung nggih. Hasan menika nggih piyambakipun ada beberapa kelemahan tapi masih bisa diterima. Tapi kalau hasan li ghairihi menika sebenarnya hadis ini dhaif tapi ada beberapa penguatnya kemudian meningkat menjadi hasan. Allahu a'lam. Kandungan wonten hadis menika ingkang sepindah diharuskan bagi seorang muslim untuk memilih teman dan benar-benar menyeleksi mereka. Niki hampir seperti tadi nggih. Dadi nek awake dhewe menika umpaminipun curhat lan sanes-sanesipun niki supados estu dipun gatosaken kalih sinten nggih. Curhat karo wong umpamane fasik atau orang yang dia ndak punya agama atau orang yang memang jahat nggih. Kene pesen menik-menik diwanti-wanti tenanan jebul malah mlebu surat kabar. Tulung aja dikabarke, aja dikandak-kandake ya iki soal rahasia. Konongko ya komong liyane iki rahasia. Kondone karo liyane iki rahasia. Suwe-suwe kabeh do ngerti ning rahasia. Dadi ning rahasia umum. Maka kula sering nate ngaturaken nggih, ada beberapa kita itu harus menjaga amanah. Di antaranya umpamanya dicurhati teman kita itu kalau dia mengungkapkan rahasia harus kita jaga. Sekiranya kita mboten sanggup, mboten kuat, sudah ditolak mawon. Aku gak kuat, aku ra urung ra usah wae. Aku gak sambut ceritane.
Karena menahan rahasia itu tak ubahnya seperti menahan beban. Kadang-kadang boten kuat, ngoten. Dadi nek kirae boten kuat, boten sati tompo. Demikian pula tanda diantaranya ketika orang itu bercerita niku ndatak tolah-tolah kiwa tengen, berarti sing arti kandhake nggih rahasia. Niku kita kedah tanggap nggih. Niku. Nomor kalih di antara hak-hak saudara adalah memandang mereka dengan pandangan yang sama. Tegesipun nggih, orang itu dilihat temannya, nek temane kok ngono kae, ya wis kuwi kurang lebih seperti itu. Dan yang ketiga, teman atau sahabat itu bisa menyeret kemana dia suka. Karena itu, hendaklah seseorang benar-benar memperhatikan di mana letak dia menginjakkan kakinya, ketika berteman. Karena mengambil teman harus benar-benar didasari oleh pemikiran. Kula paringi contoh nggih setunggalipun kisah. Bagaimana Abu Thalib ini berteman dengan tokoh-tokoh Quraisy yang masih kafir. Ketika menjelang ajal, Rasulullah niki jane nyaket dumateng Abu Thalib. Ya am qul la ilaha illallah kalimatu uhajju laka indallah. Nggih. Pak D atau Pak Le, karena itu adiknya nggih. Panjenengan ucapne kalimat la ilaha illallah setunggal kalimat niki mengke kula agem argumen wonten ngarsanipun Allah. Nggih, lajeng tokoh-tokoh Quraisy menika Abu Jahal dan CS-ipun niku sanjang. Lah kowe apa wis ra seneng karo agamane mbah-mbah dhewe mbiyen? Kowe dadi ra seneng, dadi terus nggih dipanas-panasi kalih napa sentimen jahiliyah dan akhirnya mati dalam keadaan jahiliyah. Itu mengerikan sekali. Padahal umpama gelem ngucap la ilaha illallah niku bejo mulya besok mboten kekal wonten neraka. Tapi itulah teman yang buruk itu bisa menyeret kepada kebinasaan. Dan yang keempat, agama seseorang akan menjadi kuat jika berteman dengan orang-orang mukmin dan akan menjadi lemah apabila dia berteman dengan orang-orang fasik. Jadi di antara penguat keimanan itu adalah termasuk teman yang solehah. Kalau perempuan termasuk tempat yang baik. Itu mempengaruhi kadar keimanan seseorang. Mila rumiyin wonten kisah bagaimana 99 orang itu telah dibunuh. Kemudian dia genapkan 100 ketika dia mengatakan dheweke ora ditampa tobaté. Lajeng tanglet kalih tiyang berilmu supaya meninggalkan tempatnya yang buruk. Ini menunjukkan apa? Tempat ini sangat pengaruh sekali dengan keimanan atau kebaikan seseorang. Bagaimana kok mboten nggih cobi seandainya seseorang itu hidup di perkotaan di mana situ kefasikan merajalela, balik ke masjid dia harus menyaksikan berbagai macam bentuk kemaksiatan, maka jelas itu akan menggores keimanannya. Kita lajengaken. Hadis 328. An Abi Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala al-mar'u ma'a man ahab muttafaqun alaih. Wa fi riwayatin qala
wa qila lin Nabi sallallahu alaihi wasallam farrajulu yuhibbu qauma wa lamma yalhaq bihim qala al-mar'u ma'a man ahab. Saking Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu bilih Nabi sallallahu alaihi wasallam niki ngendika, wong kono mau bakal bebarengan karo wong sing ditresnani. Nah, itu riwayat Bukhari Muslim. Wonten riwayat sanes dipun sebataken bilih nate dipun tangletaken dumateng Nabi sallallahu alaihi wasallam piyambakipun sanjang wonten tiyang kala nresnani setunggalipun kaum kamangka boten nate panggih kalih piyambakipun. Lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawab, wong kono mau bakal diklumpukke bebarengan karo wong sing ditresnani. Nggih. Hadis niki ketinggalan sepele biasa ibu-ibu, tetapi ini memiliki makna dan kandungan yang luas sebenarnya, tapi secara ringkas saja kita sampaikan. Kandungan wonten hadis menika sepindah, siapa yang tidak mengetahui sesuatu hendaklah menanyakan serta mencari ahlinya dan orang yang berkompeten untuk ditanya. Niki biasakan untuk seperti itu, Jadi kalau kita tidak tahu terhadap sesuatu, kita bertanya. Seperti itu. Ampun ngantos kita tidak tahu, neng nyauri nek kanggoku ngene kok. Kanggoku ini menurut siapa lah? Terus dasar iki opo? Ini kudu jelas, Kalau kita tidak tahu, tanya. Serta mencari ahlinya dan orang yang berkompeten untuk ditanya. Niku gampilipun nggih, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Takono wong sing ngerti menawa sira kena ora mangerteni. Nomor kali, seorang muslim harus benar-benar memilih teman-teman dan para pemimpinnya dari kalangan orang-orang soleh yang bertakwa, agar dia dapat bersama mereka. Karena seseorang akan berkumpul dengan orang-orang yang dicintainya. Ibu-ibu jamaah rahimani wa rahimakumullah, temriki wonten dalil teng pundi kadang-kadang derajat tiyang kalau benten-benten. Tetapi dengan hal itu karena dia mencintai orang-orang yang memiliki kemuliaan, nanti dia akan dikumpulkan bersama mereka. Mengke penjelasan pun wonten poin nomor sekawan nggih. Poin nomor 3, teman itu akan menjadi musuh pada hari kiamat kelak, kejawi konco saking kalangan tiang-tiang ingkang takwa. Jadi nek konco-konco ngaos, konco-konco ngaji, konco-konco kesaenan, itu mereka akan saling membantu menolong. Mami kula kalih jenengan niku sampun mlebet surga. Amin Allahumma amin. Terus sing ngaji dangtek niku kok urung ketok nang surga. Umpamane lho. Ya Allah, nika kok dereng ketinggal teng surga ya Allah, jenengan lebetaken teng surga ya Allah. Awit piyambakipun rumiyin najan kala-kala nggih dugi pengausan ya Allah. Akhirnya kanthi syafaat menika akhirnya dipun kabulke. Sauger menika mboten gadhahi dosa kesyirikan. Niku dadi kados ngaten. Nek kanca wong fasik, wong kafir besok dadi mungsuhan. Gara-gara kowe aku mlebu neraka ora iso, aku mau ngandhake kok lah salahno kowe melu.
akhirnya geger, ya. Seperti itu, mereka saling bermusuhan. Poin yang keempat, cinta karena Allah merupakan suatu bentuk ketaatan yang dengan sifat ini seseorang dapat menemukan apa yang hilang darinya atau tidak bisa dilakukannya yang berupa amalan-amalan sunnah. Niku. Jadi katos dipun sepatakan Allah Subhanahu wa taala jannatu adnin yadkhulunaha man shala min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim. Surat Ar-Ra'd 13 ayat 23. Surga adem kang mlebu sajroning kono mau wong kang saleh saka bapak-bapake, bojone lan uga anak putune niki mlebet nggih. Semanten ugi tiang-tiang ingkang iman waladina amanu wattaba'athum dzurriyyatahum biiman alhaqna bihim dzurriyyatahum. Dan orang-orang yang beriman mengikuti dengan keimanan mereka, maka kami akan pertemukan mereka dengan anak cucu mereka. Apa yang bisa diambil dari ayat kalih menika setunggalipun ayat surat At-Tur 52 ayat 21. Ayat ini menunjukkan kalaupun kita itu jane kuwi salat malam ning awake dhewe kuwate mung 3 rakaat umpamane. 2 rakaat niku salat tahajude, 1 rakaat salat witir umpamane. Mboten napa ning ajeg gitu. Lajeng wonten tiang-tiang ingkang keluarga kita niku tiangipun kiyat, keimanane kuat. Salat tahajud 8 rakaat, tambah witir 3 rakaat, 11 rakaat, panjang-panjang umpamane. Maka derajat kita nanti di surga itu mengikuti derajat mereka. Jadi kalau Allah itu akan disamakan, niki wala disanjangke, maka Allah akan kumpulkan mereka di dalam surga. Ngoten nggih? Kalau dikumpulkan berarti ada yang menempati posisi-posisi yang tidak semestinya. Nek sing dhuwur niku dilorot mudhun itu tidak mungkin. La yadlimu rabbuka ahada. Rabbmu itu tidak akan berbuat dolim sedikit pun. Mboten badhe tumindak dolim. Nah, terus bagaimana? Dari sini Allah itu memberikan kemuliaan sebagaimana disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir. Maka yang derajatnya rendah ini Allah angkat derajatnya sama dengan derajat anak-anake sing sregep, bojo-bojone sing sregep qiyamul lail kala wau. Dadi derajate malah dhuwur. Karena tidak ada pengurangan, tidak ada kedoliman, yang adalah keutamaan. Mula nek awake dhewe niki kurang itu bagaimana anak kita itu bisa mengejar derajat agamanya sehingga kita nanti bisa dikatrol. Jelas nama mboten Ibu-ibu? Itu seperti itu, Terus kita nggadahi derajat inggil. Sebab napa? Anak-anak dhewe derajate wonten ngarsane Pak Allah inggil. Baik nomor gangsal, orang-orang mukmin mempunyai tingkatan masing-masing dalam beramal dan berbuat ketaatan. Di antara mereka ada yang pertengahan dan ada pula yang menang dengan mengerjakan kebaikan-kebaikan yang banyak. Jadi dengan seperti itu Allah akan angkat derajatnya. Lebih jelas lagi disebutkan dalam hadis 369 wa an Anas radhiyallahu anhu anna a'rabiyan qala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mata as-sa'ah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma a'datta laha qala hubullahi wa rasulih
Qal anta ma'a man ahbabta. Saking Anas radhiyallahu anhu pilih wonten tiang Badui niki sanjang kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jeung napa ya Rasulullah kiamat menika duginipun? Nggih. Kiamat niki panci rahasia. Nggih, nalika Jibril tangket kemawon Rasulullah mboten jawab. Nggih, mal mas'ulu anha bi a'lama minas sa'il. Sing ditakoni kuwi ora luwih ngerti timbang sing takon. Lajeng Rasulullah jawab dumateng tiyang Arab Badui menika. Nggih. Nalika tanglet kapan dina kiamat, Rasulullah jawab, "La sing mbok cawiske mbok cepaki ngadepi kiamat kuwi apa?" Tiyang niki jawab, "Kula namung tresna kalih Allah lan ugi tresna kalih Rasulipun." Lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawab, "Kowe besok bakal dikelumpukke karo wong-wong sing mbok tresnani." Jadi sahabat itu mendengar hadis itu hatinya itu sangat cinta, sangat senang. Ahbabtu Abu Bakar. Aku nresnani Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sebabnya apa? Selain Rasulullah sendiri tentu karena agar mereka dikumpulkan bersama orang-orang soleh tersebut. Kandungan wonten hadis menika sepindah kebijakan dan kedalaman jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menjawab seorang penanya. Tadi betapa luas dalam pengetahuan Rasulullah, yakni beliau menunjukkannya kepada apa yang penting dan bisa menyelamatkannya, yaitu bersiap diri menghadapi kehidupan akhirat dengan hal-hal bermanfaat dan juga amal soleh. Karena kehidupan dunia ini tidak lain adalah lahwun, wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Tidaklah dunia itu kecuali hanyalah permainan dan sendau gurau. Yang kedua, boleh menjawab penanya dengan cara mengajukan pertanyaan balik apabila jawaban tersebut bermanfaat baginya. Seperti yang dikatakan Rasulullah, kowe siap-siap opo. Nah, seperti itu. Yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala menyembunyikan ilmu tentang hari kiamat dari hamba-hambanya supados tiang-tiang menika tansah nyiapi piyambakipun nalika mangke panggih dumateng kalih Allah Subhanahu wa taala. Itu diantara rahasia datangnya hari kiamat, supaya kita senantiasa bersiap-siap. Dan yang keempat, seseorang akan bersama orang yang dicintainya kelak di hari kiamat, baik dalam kebaikan maupun keburukan. Niki sebagai tanbih, peringatan keras. Jangan sampai kita orang beriman itu mencintai orang-orang fasik, mbah kuwi bintang film, mbah kuwi tokoh sinetron, mbah kuwi bintang-bintang film Eropa, India. Maka semua ini jangan apa meneh Korea, Sebabnya apa, Bu? Sebabnya apa? Engko nek gandrungi seneng karo wong-wong kono mau, kepencut atine muja kepada mereka, nanti kuatirnya akan dikumpulkan bersama mereka. Kumpulkan bersama mereka. Sing lanang-lanang yang ora kena seneng karo ledek kae jan. Wah, suarane cemengkling, dalam arti bukan harus memiliki, itu tidak, mengagumi gitu loh. Suarane jan cemengkling. Wah, apa era-era matiku nganti kesengsem, padahal dia orang fasik.
Hauban neraka meledek-ledek malah gayeng. Rumangsane gayeng nek nang kono ki daginge karek paron-paron. Ya arep disawang apane rumangsane gitu. Daginge kari sisa-sisa kaya tengkorak. Yang kelima, nah ini juga ibu-ibu nggih, tambahan itu jangan sampai suami-suaminya juga itu mencintai pemain-pemain bola. Itu soalnya kuada sing gandrung. Ibu-ibu yang mencintai, waduh, nah ini jangan sampai nggih. Hujan Ronaldo kae kok kaya ngono kae jan wong kok eloke kok ngono kae. Rumangsane nggih. Maka hati-hati. Jangan sampai nanti dikumpulkan bersama mereka. Karena apa? Karena Rasulullah SAW menyebutkan anta ma'aman ahbabta, kuwe besok bakal dimorke karo wong sing mbok senengi. Seperti itu. Kemudian yang kelima, cinta dan taat kepada Allah serta cinta dan mengikuti Rasulnya merupakan pendekatan terbaik sekaligus sebagai salah satu bentuk ketaatan yang paling sempurna. Jadi kita harus cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulnya, karena Allah yang telah memberikan semua bentuk kebutuhan yang kita inginkan, Rasulullah SAW sebagai jalannya atau lantaran datangnya hidayah kepada kita. Kemudian ibu jamaah rahimanahumullah, pun cekap napa dereng? Cekap napa dereng? Mengke ketinggalan selak Arab anu mboten nggih, kula tambahi setunggal hadis malih nggih. Satu hadis lagi. Waan menika hadis yang ke-370 ini ada persamaan, jadi saya tinggalkan. Kemudian kita ambilkan hadis nomor 371. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol an-nasu mu'adinun kama adinid dhahabi wal fiddah hiyaruhum fil jahiliyyati hiyaruhum fil islam idza faquhu wal arwahu junudun mujannadah fama ta'arafa minha talafa wa ma tanakara minha talafa. Saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu bila Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika menungso kuwi ora bedane kaya barang tambang, yaiku tambang emas utawa perak. Sing paling becik antaraning dheweke yaiku sing paling becik ana jaman jahiliyah, uga paling becik ana jaman Islam. Jadi memang karakternya sudah terbentuk memiliki sifat jibiliyah yang baik. Jibiliyah itu takbiat yang baik. Karena akhlak itu ada dua, ada jibiliyah, ada muktasabah. Jibiliyah itu asalnya itu memang akhlaknya baik. Kalau muktasabah itu adalah hasil usaha yang dia usahakan, latihan sabar, latihan jujur, latihan taat dan lain sebagainya. Itu akhlaknya. Kemudian sesungguhnya ruh-ruh itu bagaikan pasukan yang berkelompok-kelompok. Ruh-ruh yang saling mengenal akan berkumpul dan ruh-ruh yang tidak saling mengenal akan berpisah. Hadis riwayat Imam Muslim. Kandungan wonten hadis menika ibu-ibu
Dados nek hadis menika sampun riwayat Imam Muslim niki mboten kula tambahi napa-napa awit menika sampun jelas kesahihanipun nggih. Sepindah kandungan hadis, berbagai kebaikan pada masa jahiliyah tidak akan dihitung, tidak dianggap kecuali jika pelakunya telah masuk Islam. Ini keutamaan agama Islam itu di sini. Okay. Jadi umpama piyambakipun kala riyin gadah kesaenan-kesaenan senengane sedekah, tulung, nyambung silaturahmi, nggih, ning urung kenal Islam. Begitu dia kenal Islam, dia masuk Islam, semua kebaikan pada masa jahiliyah walaupun belum masuk Islam itu akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan semua dosa-dosanya ketika dia melakukan sebelum Islam itu akan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu keutamaan Islam. Yang kedua, ilmu dan pemahamanlah yang membuat manusia itu bercahaya, bukan kedudukan dan harta benda. Jadi orang itu yang memiliki kedudukan yang tinggi, inna akramakum indallahi atqakum, orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang paling takwa. Adalah yang membawa kepada ketakwaan adalah ilmu orang tersebut, bukan harta benda ataupun kedudukan. Kecuali ini hanyalah salah satu sarana untuk meraih ketakwaan. Kados hadis Rasulullah sanesipun, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakinna yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ki ora nonton praupanmu, bondo-bondomu, ning sing Allah tonton kuwi atimu lan uga amal tumindakmu. Seperti itu. Kemudian yang terakhir, perkenalan antar sesama ruh tergantung pada karakter yang telah melekat pada dirinya. Akan tetapi harus ada pelatihan jiwa agar jiwa itu bisa mencintai dan bergabung bersama orang-orang mukmin dan orang-orang soleh. Dengan begitu ia akan menjauh dari orang-orang kafir, musyrik dan pelaku bid'ah. Tegesipun menawi kita kalau wau remen sae dumateng tiang-tiang sae, insyaallah mangke roh-roh kita menika dipun kempalaken sesarengan kalih roh tiang-tiang ingkang sae. Niki ibu-ibu ingkang kita aturaken wonten sonten menika, menawi wonten atur kula ingkang kirang pono, kirang jelas, nggih saged dipun tangkletaken. Mboten wonten pertanyaan niki? Oh nggih, monggo. Nggih. Nggih. Dados menawi tiyang kala wau gadah putra kathah wonten ingkang taat, wonten ingkang maksiat, nggih. Apakah yang maksiat menika juga masuk dalam surga ngoten? Menghalangi orang tuanya masuk surga. Nggih. Jadi kalau seandainya orang tuanya sudah mendakwai anak tersebut sampai dalam kondisi maksimal, maka orang tersebut tidak akan dituntut anaknya. Dalilnya napa? Seperti apa yang dilakukan Nabi Nuh alaihissalam.